Państwo, cześć polskiej ziemi, cześć. Ojczyźnie naszej, cześć. Kto się jej synem zwie, w kim polska dusza wre, niech stanie w gronie tym pieśni chwały wznieść. Ta pieśń narodziła się w okresie powstania listopadowego. Autorem tekstu, który wówczas liczył 26 stron, jest Feliks Frankowski. Pierwotna melodia została zapożyczona z hymnu angielskiego. I właśnie w tym pierwotnym opracowaniu, ale nie będzie 26 stron, będą tylko 4 zwrotki, w tym pierwotnym opracowaniu usłyszymy tę pieśń teraz w wykonaniu znakomitego tenora Przemysława Borysa na organach przy organach pan profesor Piotr Borysa.